Držitelka českého lva Emilia Vášáryová se do paměti diváků zapsala desítkami filmů, jako jsou Půlnoční mše, Drak se vrací, Pelíšky, Horem pádem či třeba Nestyda. Cenu Christian převzali v Praze vedle Vášáryové i italský režisér Marco Bellocchio a španělská herečka Carmen Maura. Cenu Christian za přínos světové kinematografii získává Emilia Vášáryová. Je to pre mňa vzácna chvíľa, teším sa, že som tu mohla byť. Som tu vo vzácnej spoločnosti ľudí, ktorých si nesmierne vážim. Na pražském Febiofestu Vášáryová predstavila českým divákům svůj nový film Evanová o herečce, která propadla alkoholizmu a snaží se získat zpět svou rodinu i sebeúctu. Film zažil úspěchy už loni na Mezinárodním festivalu v Torontu. Snímek režíroval dokumentarista Marko Škop, pro něhož se jedná o hraný debut. O spolupráci s paní Emiliou Vášáryovou můžeme hovorit iba v superlatívoch. Myslím si, že priniesla do filmu svoj obrovský talent, za čo som nesmierne vďačný, a tá spolupráca prebiehala v takej veľmi príjemnej atmosfére. Marko mi povedal, že to napísal aj pre mňa, preto chcela, aby som to hrala. Bola to ťažká práca, ale teším sa, že celý štáb bol úžasný. Dobre, môžeš tu ostať. Keď zaplatíš 20 eur nám. Ja som sa snažil robiť film, aby vyznel pravdivo, predovšetkým aby hovoril o nejakých vnútorných, takých pravdivých veciach, aby sa divák s tými vecami, ktoré vidí potom na platne, dokázal nejakým spôsobom buď stotožniť alebo konfrontovať, ale hlavne, aby videl reálny život. Realizmus toho filmu, ktorý je tak dohlbký, tak pravdivý, je úžasný. Človek ani chvíľami nemá pocit, že je to film, ale má pocit, že je to naozaj pravda. Ten výsledok má úplne strašne prekonal moje očakávanie. Emilia Vášáryová ve Slovenském národním divadle aktuálně připravuje divadelní inscenaci Fanny a Alexander na motivy slavného Bergmanova filmu. Pravidelně také hostuje v pražských divadlech. Práce ma drží pri životě. Najmä to, že můžem pracovat s mladými lidmi, že pracuji s mladými režisérmi, že moji žiaci jsou mojimi kolegami, že moji studenti dostávají příležitost, a to ma těší velmi. Mám z toho radost. Pro takýto dnešní večer stojí za to žít. Ďakujem vám pekne. Pani Emilia Vášáryová, ďakujeme.